Hi again everyone and welcome to another episode of Grammar Focus นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Grammar Focus อีกตอน and before we begin like always look at these two sentences and focus on the words with the stars are they correctly used or not นะครับก็ขอให้ทุกท่านลองดู2ประโยคนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มแล้วก็ดูเน้นไปที่ดาว2ดวงนี้นะครับถามว่าคำเหล่านี้ใช่ถูกต้องแล้วหรือยังWe'll find out the answer in today's video นะครับเดี๋ยวเรามาดูคำตอบไปด้วยกันซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นในด้านไวยากรณ์ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับสำหรับทักษะฟังพูดอ่านเขียนในภาษาอังกฤษแล้วก็การทำข้อสอบนะครับ so this is about grammar again and it is a good base for your English skills in your speaking, writing, listening and reading and also when you're preparing for a standardized test like TOEFL, TOEIC, IELTS and so on okay now please feel free to pause the video and then we can continue together.Now for this video, we'll be talking about these three words. As you can see, they are all pronounced very similarly. Everyone, everyone, and everyone off. Basically, the difference is the space between every and one in the first word and this one. The two words are connected. Alright นะครับก็จะเห็นว่าคำที่เราดูในวันนี้นะครับก็คือ everyone นั่นเองเสียงออกเหมือนกันเลยนะครับต่างกันแค่ว่ามีช่องว่างแล้วก็อันนี้เป็น everyone off นั่นเองซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะใช้ในคนละสถานการณ์กันนะครับSo these words are used in different situations. Now, let's look at the middle one, everyone. I think everyone will be familiar with this word because it means every person, okay? So, every person, which means anytime you would like to talk about like every person, maybe in a room, in a group or something, we just use everyone, or you can also use everybody. But for this video, we will be focusing on everyone, okay? But these two words are actually the same, they have the same meaning, alright? Now this one is a bit different, so as you can see the difference is subtle นะครับก็เมื่อกี้ everyone เนี่ยตรงนี้นะครับทุกท่านคุ้นเคยแล้วแปลว่าทุกๆคนใช่ไหมครับแต่วันนี้มีความแตกต่างเล็กน้อยก็คือมีช่องว่าง as you can see there is a space now if we use everyone like this it means that we want to refer back to another word, so basically typically a noun that we have already mentioned or talked about, okay? So we use it to refer back to a noun, okay? So basically it means that we have talked about something in that sentence and then we want to talk about that thing again. We can use the word everyone, which means like each one, so it doesn't have to be a person like this one, okay? But everyone has to be a person, but this one doesn't have to be a person, it can be a thing. So that's the difference. And for this one, it's a bit more common, everyone of. We use everyone of before a pronoun, or we can use it before a determiner. Now, determiner. I'll be talking about each one in a moment. นะครับก็เมื่อกี้มี everyone แบบแยกใช่ไหมครับพูดถึงว่าทุกๆอันแต่ว่าถ้า everyone นี่คือทุกๆคนนะครับแตกต่างกันแค่ช่องว่างนี่แหละแล้วก็อันนี้นะครับผม everyone of อันนี้เราจะใช้นำหน้าคำที่เป็น pronoun นะครับพวกสรรพนามแล้วก็สามารถใช้หน้า determiner คือพวกคำหน้าคำนามอย่างคำว่า the นะครับส่วนใหญ่คำว่า the นั่นเองก็ตามด้วยคำนามด้วยนั่นแหละนะครับ so for everyone of we use it in front of pronoun so any word we used that is used to refer that is used instead of a noun okay so maybe him or something like that and since it's after a preposition of we need to use an object pronoun นะครับ pronoun ที่ใช้จะเป็นรูปแบบกรรมเพราะมาหลัง of ซึ่งเป็น preposition นั่นเอง and another type of words which can follow off everyone off is determiner okay so words which are used in front of a noun like the word the so this is actually commonly used after everyone off okay so as you can see these are the subtle differences between these three words among these three words นะครับก็อันนี้เป็นความแตกต่างเล็กน้อยนะครับสำหรับ3คำนี้ซึ่งแน่นอนเราจะเห็นว่าสำคัญมากเวลาเราเขียนมากกว่าพูดนะครับ so this is more important for when you're writing than when you're speaking because obviously everyone and everyone here are pronounced the same okay so to recap we have everyone with a space which is used to refer back to a word that you have previously talked about and then we have everyone without a space to talk about every person we can also say everybody
and the last one everyone of is used in front of a pronoun or a determiner commonly the word the okay ให้รวมๆนะครับผมก็จะมี everyone ที่มีช่องว่างอันนี้ใช้อ้างอิงถึงสิ่งที่กล่าวไปแล้วในประโยคนะครับมี everyone หรือ everybody ใช้พูดถึงทุกๆคนแล้วก็ everyone of ใช้นำหน้าคำที่เป็น pronoun นะครับสรรพนามหรือว่าเป็นคำนำหน้าคำนามก็คือ determiner นั่นเอง okay now let's go back to the opening sentences alright okay so do you remember these two opening sentences let's find out if they're correctly used or not so let's begin with the first one the girl received 50 birthday cards and she read everyone so basically the girl probably has her birthday right and she received many cards so 50 birthday cards and she opened up all of them and read through all of them so what I would like to ask is everyone here correctly used or not นะครับประโยคนี้เป็นไงก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้รับการ์ดวันเกิด50ใบนะครับแล้วก็เปิดอ่านทุกๆอันถามว่า everyone แบบนี้ถูกไหมนะครับแน่นอนว่าคำตอบที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ everyone แบบนี้แต่ต้องเป็น every and then space one นะครับต้องเป็น everyone แบบมีช่องว่างเพราะว่ามันเป็นการอ้างอิงกลับไปถึงสิ่งที่กล่าวในตอนแรกก็คือ birthday cards so we use everyone like this because we are referring back to the previous word which in this case is birthday cards two words actually in this case นะครับ okay since we're talking about something which was mentioned previously we use every and then with a space and then one okay to refer back so when you read or hear this sentence it means that she has received 50 cards and then she opened and read each and every card okay so we don't use everyone like this because this one is also used to refer to people นะครับเราไม่ใช้ everyone ติดกันเพราะว่ามันใช้พูดถึงผู้คนด้วยข้อแรกนะครับอันที่2ก็คือเราต้องการอ้างอิงย้อนกลับไปก็เลยใช้แบบมีช่องว่างนั่นเอง now for the second sentence everyone is allowed one piece of cake เป็นไงครับทุกๆคนเนี่ยสามารถได้รับหรือว่าได้รับประทานนั่นเองนะครับเค้กคนละชิ้น so in this sentence it tries to tell us that each person maybe in a room or in a party can get one piece of cake maybe there's a limited amount of cake available okay now in this sentence under the red star it says every space and then one is that correct or not obviously we should not use like this we should use everyone without the space okay นะครับเราควรใช้ everyone แบบไม่มีช่องว่างเพราะต้องการจะพูดถึงว่าทุกๆคนนั่นเองนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับเค้ก1ชิ้น so we want to say that each person is allowed to have one piece of cake we're talking about every person maybe in a party or something so we use everyone without the space okay we're not referring back to anything so that's why we don't need everyone like this alright now since you have learned how to use these two words and also everyone off I would like to test you with the exercise okay let's do it together alright okay so here is the exercise I would like everyone to fill in the blanks with either everyone with a space everyone without space or everyone off นะครับก็ให้ทุกท่านลองเติมช่องว่างนะครับโดยใช้ everyone แบบมีช่องว่าง everyone แบบติดกันหรือว่าเป็น everyone off นั่นเองตามความเหมาะสมนะครับ okay please feel free to pause the video while you do it and then we'll find out the answer together okay alright let's look at the first sentence the loud noise woke ... up so what should be the answer here นะครับเขาพูดถึงว่าเสียงที่ดังเนี่ยมันทำให้อะไรบางอย่างนะครับแต่ว่า woke up เป็นไงตื่นขึ้นนั่นเอง so for this one the best answer is actually everyone like this everyone okay so without a space because we're not referring back to anything and it makes sense to use everyone like this because it refers to like maybe every people in the building or every people in the area okay ก็จะเห็นว่า every person sorry นะครับก็จะเห็นว่าเราควรใช้ everyone แบบไม่มีช่องว่างเพราะพูดถึงทุกๆคนนะครับที่อาจจะอยู่ในห้องในพื้นที่อะไรพวกนั้นที่เขาได้ยินเสียงดังแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วเราก็ไม่ได้กล่าวอ้างอิงย้อนกลับอะไรเลยเพราะฉะนั้น everyone like this is the best answer how about the second one the one with the red heart she has been to 10 countries and loves ... so this girl or maybe woman okay she went and came back from 10 countries and
she loves so probably it means that she enjoys going to all the countries okay so what should be the answer นะครับข้อนี้เขาถามว่าเขาบอกว่าเธอเนี่ยเคยไป10ประเทศแล้วก็ love ก็คือชอบมากๆเลยนะครับหลงรักเลยแล้วถามว่าเติมอะไรดีนะครับ the answer for this one is everyone with a space okay so the answer for this one okay you need a space why because we're referring back to countries okay ก็ข้อนี้นะครับใช้ everyone โดยมีช่องว่างเพราะว่าเรากล่าวอ้างย้อนกลับไปสิ่งที่กล่าวก่อนหน้านี้ก็คือ countries นะครับนี่เป็นคำนาม okay so that's why we need everyone with a space because if we use everyone without the space it wouldn't make sense because that means every person and we're not talking about any person okay for number 3 I would like to thank a blank the students who came to help yesterday so this person just wants to say thank you to the students who came to help maybe they help with some school work school project or something anyway what should be in the blank นะครับข้อนี้เป็นไงฉันต้องการที่จะขอบคุณนะครับแต่พูดถึงขอบคุณใครขอบคุณนักเรียนหรือว่านักศึกษานะครับที่มาช่วยเมื่อวานไม่ไปช่วยอะไรก็ตามถามว่าในช่องว่างควรจะเป็นอะไร so the answer here should be every one of don't forget the of okay and everyone you need a space นะครับคำตอบคือ everyone of why because we have the and remember the is a determiner so if it's followed by the and then obviously you need a noun then it is more appropriate it is actually the only correct answer anyway it is appropriate to use everyone and then of okay because we are talking about everyone so whether it is a person or not of this group but in this case it's a person because the group is the students okay that's the name of the group so basically when we use everyone of it means that the person would like to say thank you to each and every student who came to help yesterday okay นะครับข้อนี้เราใช้ everyone of เพราะว่าเรามีคำที่มี determiner คำนามคือ the นะครับแล้วก็ตามด้วย student ซึ่งเป็นคำนามนั่นเองเพราะฉะนั้นมีอย่างนี้ปุ๊บ determiner ปุ๊บเราต้องใช้ everyone of นะครับไม่ใช่ everyone 2แบบนี้นั่นเองก็เป็นการสื่อว่าทุกคนในกลุ่มนั้นๆซึ่งนี่คือกลุ่มนักเรียนนะครับหรือนักศึกษาAnd for the fourth sentence, thank you ... for coming to help yesterday. So this is similar to the previous sentence. It's to say thank you, to express thanks to someone who came to help with something yesterday. Now, what should be in the blank? The correct answer is everyone like this. Everyone. Okay, so without a space because we're talking about like every person who came to help yesterday and we're not referring back to anything นะครับข้อนี้ขอบคุณนะครับบางสิ่งบางอย่างสำหรับการมาช่วยเมื่อวานนะครับคำตอบคือ everyone แบบไม่มีช่องว่างเพราะว่าเราพูดถึงว่าขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการอ้างอิงถึงบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้าเพราะฉะนั้น everyone เป็นข้อที่ถูกต้อง and how about this one the sentence with the blue star the boss invited something to the party so the boss okay the head of maybe a company or a team or something or a group invited someone okay to the party okay so maybe for a celebration นะครับก็หัวหน้าเนี่ยเขาเชิญบางสิ่งบางอย่างนะครับไปงานปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์ถามว่าคำตอบควรจะเป็นอะไรนะครับ obviously it should be everyone like this okay without a space นะครับไม่มีช่องว่างเพราะว่าพูดถึงว่าเชิญทุกๆคน remember that everyone or everybody means every person okay so this is the most appropriate and we're not referring back to anything อย่างก็คือเราไม่ได้อ้างย้อนกลับอะไรนะครับ now for the sixth sentence it begins with a blank and then it says us has never been there before so us maybe a group okay has never been to a place before so maybe like everyone in the group now what's the correct answer the correct answer is actually every one of okay now why do we choose everyone of that's because we have us and us is a pronoun is an object pronoun to be exact นะครับก็ข้อนี้เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าของพวกเราเนี่ยไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนเลยสักคนนะครับคำตอบก็เลยเป็น everyone of เราใช้ everyone of เพราะว่าเรามี us ซึ่ง us เป็น pronoun อย่าลืมว่าถ้าใช้ everyone of นะครับเราใช้นำหน้า pronoun หรือว่านำหน้า determiner นั่นเอง
remember that if we want to use everyone in front of a pronoun or a determiner we need the word of okay so that's why we need everyone of because it is followed by us a pronoun okay now for the seventh sentence Liz owns so many cats she cannot remember ... so Liz has many cats as her pets and maybe she cannot remember their names or how they look like okay now what should be the answer the answer here is actually everyone okay so with a space alright นะครับข้อนี้ก็บอกว่า Liz เนี่ยมีแมวหลายตัวมากแล้วเธอไม่สามารถจำมันได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าเราใช้ everyone แบบมี space นะครับ now what is the reason for this first we are referring back to a previous thing so everyone here actually refers to cats okay and secondly we're not talking about people okay we're talking about cats so we don't use everyone with cats anyway that's why we need everyone with a space okay นะครับเราก็อ้างอิงย้อนกลับไปถึง cats นะครับแล้ว cats ไม่ใช่บุคคลเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ everyone แบบมีช่องว่างนั่นเอง so this is the best answer and the sentence now makes sense like Liz has many cats and so many cats that she couldn't remember them all right and for the final sentence the one with the red heart the new rules will benefit ... this one should be straightforward นะครับข้อนี้เป็นไงกฎใหม่เนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่ออะไรดีครับข้อนี้น่าจะตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ the answer is everyone like this everyone no space okay นะครับคำตอบคือ everyone ไม่มีช่องว่าง why because it should say that the rules the new rules which maybe will be put to use soon will be good will be positive to everyone so maybe every person all people in a group or in a company for example นะครับเราใช้ run เพราะต้องการจะสื่อว่ากฎใหม่เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ต่อทุกๆคนเห็นไหมครับผมพูดถึงคนทุกๆคน every person ต้องใช้แบบติดกันนะครับ and obviously there is no referral back to a previous word นะครับแล้วก็ไม่ได้กล่าวย้อนกลับไปถึงคำก่อนหน้าอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ okay so that's it for this exercise I hope you find this topic beneficial and if you have any questions comments or suggestions or you would like me to teach anything please do leave them in the comments นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับหัวข้อนี้แล้วก็ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยมีข้อเสนอแนะนะครับหรืออยากให้สอนหัวข้อไหนก็สามารถเขียนใน comments ข้างล่างได้นั่นเอง and before we leave please don't forget to visit PrinEnglish.com because there will be many blog posts there will be many more blog posts and other useful videos which will help with your English for free okay and I also have online English courses for grammar and TOEIC and many more to come alright so please pay a visit นะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ PrinEnglish.com ด้วยนะครับนอกจากโพสต์อื่นๆแล้วนะครับยังมีวิดีโอที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษรวมไปถึงคอร์สภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับตอนนี้ก็มีด้านไวยากรณ์แล้วก็ TOEIC แล้วก็จะมีด้านอื่นเร็วๆนี้นะครับโอเคนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ PrinEnglish.com and that's it for today I'll see you in the next video bye bye